Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Инвестиционный проектар уьмуьрдиз тӀвар алай передача гузва чна. Хуьруьн майишатдинбурухъ акатзавай Сулейман-Стальский районда хуьруьн майишатдин продукция гьасилунал кӀуьд кархана, 77 лежбервилин, нефервилин майишат, 23 арендатор ва хсуси куьмекчи майишатар авай 20 агъзурдалай виниз кьилдин ксар машгъул жезва. Алатай йисуз абуру 4678 тонн техил, 1620 тонн емишар, 8171 тонн ципицӀар гьасилна. Мадни 2015 лагьай йисуз хуьруьн майишатдин продукция гьасилзавайбуру 910 гектарда салан майваярни халид салан культураяр цанвай. Анрай 28235 тонн майваяр ва халияр кӀватӀ хъувуна, яни гьар са гектардай 310 центнер. Им республикада хъсан нетижа ая. Алай йисан бегьер патал алатай йисан зулухъай 1800 гектарда техиларни цана, никӀер хъсан гьалда ава, 800 гектардик кьиферин аксина дарманар кутунва. Йисандавай йисуз районда ципицӀар гьасилунин кӀвалахни хъсан жезва. Уьзуьмчивал кӀвачел ахкьаларун патал КӀварчагъ дереда еке кӀвалах тухузва. Агро Дербент, Зардиян, Гуьлгери вацӀ обществайра еке проектар кардик кутазва. Багъманчивилин хиле Чилар обществадихъ иллаки хъсан нетижаяр жезва. Адахъ промышленный 60 гектар, 15 гектар интенсивный, 7 гектарни зур шабалатдин ва 2 гектарни зур саки амачир сортарин ичерин, чуьхверин багълар ава. Алай йисуз Агъа СтӀалрин хуьруьн поселенидин территорияда 20 гектарда интенсивный багъ кутун планламишнава. И проектдиз кьилдин касдин 30 миллион манат инвестицияр желбда. Паласа участокда 200 гектарда интенсивный багълар кутунин инвестиционный проект уьмуьрдиз кечирмишуниз 250 миллион манатдилай виниз пул харжда. Зардиян обществода 2 гектарда интенсивный технологиядин багъ кутунин проект акьалтӀар авуниз мукьва хьанва. Качал хуьрел 10 гектарда ичин багъ кутунва, Зугьраба хуьрел 15 гектарда ичин багъ кутун планламишнава. Алай вахтунда районда вири жуьредин майишатрихъ 3248 гектар багълар ва 1344 гектар уьзуьмлухар ава. Уьзуьмчивал вилик тухунин рекьяй чи район республикада сад лагьай чкадал ала. Пешекарри лугьузвайвал, КӀварчагъ ва Гуьлгери вацӀ обществайра кутунвай 251 гектар уьзуьмлухар бегьердал атунихъ галаз алакъалу яз, алай йисуз 10 агъзур тонн ципицӀар кӀватӀ хъийиз жедай мумкинвал ава. Эхиримжи вахтара районда агалай чилера, яни теплицайра салан майваяр цунин кӀвалахни хъсан ериш аваз вилик физва. Алатай йисуз алава 2 гектарда теплицаяр эцигна, санлай абурун майданар 7 гектардилай виниз я. Теплицайрин 10 майишатда 40-далай виниз инсанри зегьмет чӀугвазва. 20 гектарда Европадин технологиярин теплицайрин комплекс эцигунин рекьяйни кӀвалах тухузва. И проектдин къимет 500 миллион манатдилай виниз я. Алай йисуз ва гуьгъуьнин йисара ачух майданра салан майваяр, картуфар, келемар, газарар цун хъувунин кӀвалахни тухуда. И рекьяй райондихъ вири жуьредин мумкинвилер ава. Алай йисуз районда малдарвал вилик тухун патални чӀехи инвестиционный проектар уьмуьрдиз кечирмишун планламишнава. Мисал яз, Векьелрин участокда 400 гектардин чилел некӀедин махсус жинс тир ангусский гамишар хуьдай малдарвилин комплекс эцигдай, ана Италиядин технологиядалди гамишдин некӀедикай ниси хкуддай, Цумурин зонада вичин сметадин къимет 30 миллиондилай виниз тир малдарвилин ферма эцигдай фикир ава. Лагьана кӀанда, районда хуьруьн майишат вилик тухуник инвесторри кутазвай пай екеди я. ИкӀ, алай йисуз районда багъманчивал, уьзуьмчивал, набататчивал ва малдарвал вилик тухуниз 800 миллион манатдилай виниз кьилдин ксарин инвестицияр желб авун пландик кутунва. Рехъ физвай касди атӀуда, лугьузва бубайрин мисалда. Вилик финин рекье авай райондихъни мадни хъсан нетижаяр жедайдал шак алач. Гьа иналди чна Инвестиционный проектар уьмуьрдиз тӀвар алай передача гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.